မဆုံးအနေနဲ့ အဲ့ကိုနာမည်နဲ့ နေလိုက်ကြတဲ့ခါကို ပြောပါ။ Añár zati, añára Bangladeci, añár nam Mahmudul Hasan, añára Sáfuddiya Doimfara táki, éçe bocobac gorír. Añára iín bekkín ekkú ódor, añára bekkín Sáfuddiya Doimfara sairó zon. ဒီ အာရခ ပလောင်ပြည်ကို ဇာတ်လမ်းကနေပြီး ငါးဖမ်းဖို့ ဝင်လာကြပါလဲ။ Toi kúa foijjíl, kúa mare añára zaga nosiniyóre zal mara mare Arkanor bútore góli giyé dé. Toi híanolla bóliyóre, te añára yó dukkíto. ပင်လီကို ဒီနှစ်က ဇာအချိန်လောက်က ငါးဖမ်းဖို့ ဝင်လာကြပါလဲ။ Aijja Februarir 11 tarík, 2025. Toi añára ittún Naf nodir mohónattún kúa aiyé nodi giyóre góli giyé dé héçe Bormá címantot foijjé giyé añára Mejjí Cong ei nini añára 6:30 ye góttun bair óiyi, toi zal maijjé, zal niyainné, toi añára zal thana mara añáráre ittú Mejjí Congottún Arkan Armi zaiyóre dóijje goi dé, prai 9ta, 9:30 baijjé. အဲ့ကိုတော့ ငါးဖမ်းတွေက တခါ ဘူး ပါပါသေးလား။ ဇာကြောင့်နဲ့ ငါးခိုးဖမ်းနေကြပါလဲ။ Añára bot tinná sairgán accílam, añára zaga nosiniyóre Arkanor bútore foijjí giyé, añára héçe zal maijjí. Toi híttun mas dóijji, mas dóriyóre añára soli, alhamdulillah. Toi ehón añára eddúrot así, Arkan Armi añáráre dóri ainné, bicí hána yó diyé, bát ó háiye, tarfore añáráre mairdór ó no goré, bicí izzotor sáte hotá hoiyé, bicí somman goijjé. Allaye taráre yaki diyé. ပင်လီမှာ ငါးဖမ်းလာဆို ဇာလောက် ကြာပါလဲ။ Aññí mas dóridde 2000 salor lóti, añáttu añár bafottún fuasá bicí, 12, 13, 12 zon añára bái boin. Fañs bái ar sát boin, 12 zon. Toi aññí zehón bekkínor dhoóñr, añáttu 10 bosóror thaimor lóti añáttun ki zal mara cúru gorá foijjé, aijja bigoto 25 bosór ói aññí zal maridde. Zal mara yián loiyóre añár zibon cómsar soledde. အဲ့ကိုတော့ ငါးဖမ်းတွေက ဇာကိရိယာပစ္စည်းတွေကို အသုံးပြုလို့ ဖမ်းခဲ့ရပါလဲ။ Añára zal maridde karún zal. Toi karún zal híin loiyóre Allaye honó rohóm añáráre salar. အာရခတပ်တော်ပေါ်မှာ ဖမ်းဆီးထိန်းသိမ်းခံရတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ ဇာပိုင်ဆိုင်ရာတွေ ရှိပါလဲ။ Añára Arkanor címat zehón foijjí giyé, Arkan Armi giyé, zaiyóre añáráre, añára foóila taráre dekíyóre dhoraiyóre zaitó saiyé, abar zehón añáráre zehón dhaikké, añára tíaiyí, tíai baade añára loi zai bírai diyé, bírai di baade síl dhoiyé, síl dhoi baade añáráre ainné, aní baade alhamdulillah bicí cúndor goríyóre añárálla hotábattára hoiyé, bicí izzot goijjé. Te añáráre hána fína yó diyé, faní taní yó diyé, añárár cómfurno zorurot bekkín tará furon goijjé. Yiánolla añára taráre Arkan Armire donnobad zanai. ပထမဆုံးအနေနဲ့ အဲ့ကိုနာမည်နဲ့ နေတဲ့စကား မိတ်ဆက်ပေးပါ။ Añí Bangladecór Kosbazar, Zadimurar, añár nam Hamid, añí 26 kembor. အာရခ ပင်လီကို ဒီ ဇာအချိန်ကနေပြီး ဇာလမ်းကြောင်းက ဝင်လာကြပါလဲ။ Añára mas bicí faidde hétolla góilli dé Arkanor kúle. Añára 11 taríkottú baáre aiccí dé. အဲ့ကိုတော့ ဒီ ငါးဖမ်းလာတွေက နောက်ထပ် အခါ ဘူး ပါပါသေးလား။ But aiccé, bicí aiccé. But añárar loge asé, but asé 10-20 gán aiccé. ငါးဖမ်းတွေက ဇာပိုင် ပစ္စည်းကိရိယာတွေကို အသုံးပြုလို့ ဖမ်းခဲ့ရ ဖမ်းပါလဲ။ Añára zal loiyaré, señsaiyaré mas dóridde. Gala zal. အာရခ ပင်လီမှာ ငါးဖမ်းလာတာ ဇာလောက် ကြာပါလဲ။ Añára eçé e bosór mas saidde. Age no sai. Añára but maridde e bosór. အိမ်မှာဆို မိသားစု စားဝတ်နေရေး အခက်အခဲ ဇာပိုင် ရှိပါလဲ။ Añárar góror mazé bát háibálla eçé kessú bazar no fair, giya no fair. Duk goittó aiccí dé, bazar no fair, faní faile bát no fair, bát faile faní no fair, fuaindóttu ocúk ór, híinolla bóli aiccí dé. အာရခ ပင်လီမှာ ငါးဖမ်းတွေက AA နဲ့ ဇာပိုင် တွေ့ပါလဲ။ Añára eçé mas dóridde cómor mazé zal señsaiyaré zaidde eçé, itará aiccí bóli zai, añára lof faiyé eddúrot ainní. AA ဘက်မှာ ဖမ်းဆီးထိန်းသိမ်းခံရပြီးနောက်ပိုင်းမှာ AA က ဇာပိုင် ဆိုင်ရာတွေ ရှိပါလဲ။ Añáráre no mariyó, ador goijjé, ador goríyaré lamaiyaré foóila de bát diyé, bát di baade añáttu háñdoinna giya boré toré háiyi, boré toré háiyaré yián añáráttu de iín de icú lodde eriya, iín añára hoóidde eriya. ဘင်္ဂလားအစိုးရကနေပြီး အကိုတို့ကို တားမြစ်စရာတွေ ရှိပါလား။ Añáráre ende Bangla sorkare hoiyé, tuáñra giya Arkanor hañsat no zaiyó. နောက်ဆုံးအနေနဲ့ ဇာတွေ ပြောချင်ပါသေးလဲ။ Arkanor bafare añár ki hotá zaibo, añára ainné, añára eddúrot táikki, táki ar añár, tata añára tase Nuaito hoilé nuaiccúm. Ar nore eddúr mazé táito hoilé táiyum, eddúr eriya.